Malawi Today. Mu nkhani yathu yamba, komiti ya nyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege ya pa June 10, 2024 yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Chilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi atatu lachiwiri inapita ku nkhalango za vipya komanso pa bwalo la ndege la Mzuzu ngati mbali ya Yakafukufuku wake. Malo oyamba anali ku Nthungwa pomwe ndegeyo inagwera, pomwe komiti inayesesa kudziwa mmene ndege inapezekeredwa, zimene zinachitika ndegeyo itagwa, komanso mmene matope awo mwalirawo anazindikiridwira ndi kusamaliridwa. Feston Malekezo anali komweko ndipo watitumizira ripoti ili. Motsogozedwa ndi awota anyamilandu amene ndo pa mpando wa komiti, aphunguwa anawunikira ntchito za anthu amene anatenga nawo mbali pa ntchito yosaka ndegeyi. Magulu amene anatenga nawo mbali pa tsikuli ndi kuphatikizirapo apolisi motsogozedwa ndi mkulu wa apolisi mdziko muno a Richard Luhanga, akuluakulu ochokera ku Malawi Defense Force, ku nduna za umoyo, ku nthambi ya Civil Aviation komanso Malawi Red Cross. Poyankhapo za mmene ndegeyi anayipezera, mmodzi wa asilikali anati iye limodzi ndi asilikali ena atatu ndomwe anatsinidwa khutu ndi anthu ena ocheka matabwa mu nkhalangoyi amene anawawuza kuti anaona chinthu china chodabwitsa pamwamba pa phiri la Nthungwa. Iwo anatsatira izi nkuyamba kulondola kumene anakaona ndi kupeza ndegeyi. Powuza komiti ati ndegeyi inawomba Mtengo ndi phiko lake lakumanja ndi kugwera pansi mwaluwiro ndipo inakhwekhwereka, zimene zinachititsa kuti mainjini ake athothoke ndi kuti iphwasuke. Kumbali yawo apolisi akuti nawonso anali amodzi mwa anthu amene anayipeza ndegeyi mwansanga pakati pa 9 komanso 10 koloko mmawa wa pa June 11, 2024. Iwo anati thupi la Chilima ndi limene linapezedwa mwansanga ndipo matupi atatu ndi amene anapezedwa atakanirira mndegeyi. Kuchokapo komiti inakayenderanso bwalo la ndege la Mzuzu komwe zinadziwika kuti pa nthawi ya ngoziyi bwaloli linalibe chiphaso chilichonse, ndipo malinga ndi akuluakulu oona zamlengalenga kutera pa bwaloli kunali kufuna kwawo amene akuligwiritsa ntchito. Mmawu ake wapampando wa komiti ya nyamilandu ati zomwe apeza pakadali pano zikungoonetseratu kuti ntchito yosaka ndegeyi sinali yophweka. Tinachoonera kuti tisanambe china chilichonse tipite pa ground, tikaone pa ground panali bwanji malo ano pa Nthungwa pamene ngozi inachitika. Ndi timenera kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino kuti mangomva kuti ndi paphiri, timangomva kuti kulina kusokulisa chigwa, timangomva kuti pali mitengo. Ndi zinayi zovuta kuti tikapita mwakafunsa anthu mafunso zinthu zonse tinazione, komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji mmene zimakhalira kaya munthu nyumba ikathyoledwa. Apolisi amafunsa angomva asanalembe ma statement. Lero suti timatenga ma statement, timangomva ma story. Komiti imene ili mamembala okwana 13 inayamba ntchitoyi ku bwalo la ndege la Kamuzu ndipo ipitirira ndi kukaona ziduso za ndege imene inagwayi zimene zikusungidwa ku Zomba. Asilikali ndi apolisi ayikidwa ku dera la Nsundwe mbali mwa msewu wa Lilongwe kupita ku Mchinji, pomwe akuti akugwira ntchito yolimbana ndi umbanda nderali. Times inapita ku Nsundwe pomwe inapeza kuti msewu olowera nderali watsekedwa ndipo pa nthawiyo panalibe amene amaloledwa kudutsa. Rebecca Chimjeka Matemba akufotokoza zambiri. Padakali pano apolisi atsimikiza kuti anthu 14 amangidwa pa milandu yosiyanasiyana, kuphatikizapo kusunga mafuta mosaloledwa ndi kugulitsa mowa wachinyengo. Ndipo nduna ya zamdziko Peter Mukhitho wati cholinga cha ntchitoyi ndi kubweretsa mtendere komanso kuletsa magulu omwe amafuna kusokoneza bata. Ndipo titawafunsa andunawa kuti mwina izi zikuchitika pokumbukira pa zomwe zinachitika mchaka cha 2019 pomwe wapolisi wina Superintendent Upire Khanje anaphedwa kwa Msundwe ndi gulu la anthu. Iwo poyankha anangoti mdziko muno muli balakisi imodzi ndipo sakufuna kagulu kena ka anthu kadzidziwika kuti balakisi. Omenyera ufulu anthu Michael Kayatsa wachenjeza kuti achitetezo asamavutitse anthu osalakwa ndipo akuyenera kulemekeza malamulo a maufulu a anthu.
Kampani ya Prescan yapereka ndalama yachiputa misozi yokwana 895 million kwacha kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi oyipa omwe anasefukira ku madamu ake. Mkulu wa kampani a Bryson Khoma anthu akukhulupirira kuti ndalamazi zithandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa awo anakumana nawo kuphatikizapo kuwonongeka kwa mbewu. Iwo alankhula izi pamwambo wopereka ndalamazi kudzera ku ofesi ya bwanamkubwa wa boma la Chikwawa. Khoma anthu akufotokoza. Wathu ndi wachisangalalo kwambiri kuti tafika mnyengo ngati imene tsiku la lero pamene tapereka cheke chimene zathu akukhanso alandira m'malo mwa ma communities amene ana affected itachitika spillage, mbewu zawo zinawonongeka. Ndiye apapa tafika pamlingo onena kuti tsopano anthu amenewo akhoza kulandira chakuta misonzi chawo. Ndipo bwanamkubwa wa boma la Chikwawa a Frank Mkandawire ayamikira mbali zonse zokhudzidwa poyendetsa nkhani mwabata ndi mtendere. Tikukondwa ngati Chikwawa District Council kuti lerolo tikufika kumalechereche kwa nkhani imene inakhudza anthu athu kuno ku Chikwawa malingana ndi kusefukira kwa madosi amenewa anasefukira nthawi imene anthu mbewu zawo zinali pafupi kucha ndi mbewuzo zinawonongeka. Ndipo tinene pano anthu anali okwiya, koma kwa lero ndikhulupirira kuti mkwiyo umenewu ukhaonena kuti anthu adekha chifukwa choti ndalama zatuluka zimene tiyapangire kompazeti ndi kuwonongeka kwa mbewu kumene kunachitika. Amalawi ena ayamba kusonkhetsa ndalama zowathandizira kuchoka mdziko la South Africa ndi kubwerera kuno kwawo. Izi zikuchitika pamene akuti akukumana ndi nkhanza zomwe nzika zina za mdziko la South Africa zikuchitira anthu ochokera m'mayiko ena. Isaac Salima watitumizira ripoti ili. Amalawi amene amakhala mdziko la South Africa komanso nzika za mayiko ena akhala ochitiridwa nkhanza zimene zakhala zochitika mdziko la South Africa. Posachedwa pa tidafotokoza nkhani yakuti Amalawi ambiri akhala kubwerera mdziko muno kugwiritsa ntchito zipatala za Mwanza komanso Deza, chinthu chimene akuluakulu kuti mwina nchifukwa cha kuchuluka kwa nkhanza zimene zochitika mdziko la South Africa. Pakadali pano Amalawi amene akhala mdzikolo ati ngati njira imodzi yofuna kubwereranso kumudzi akhala akusaka ndalama kuti athandize anthu ena amene alibe kuthekera kwakuti angabwerere mdziko muno. Mmodzi mwa anthuwa Letisha Banda amene amakhala kudera la Johannesburg watifotokozera kuti awauza kuti pakamafika pa 30 June chaka chino nzika za South Africa sizifuna kuonanso nzika za mayiko ena. South Africa sicela ukuthi angalokuthi thiwa nje ngesandla sakhe kufe umuntu wase South Africa kusukela namhlanje. Iye adali pakadali pano zinthu sizili bwino mdzikolo mwakuti Amalawi ambiri afuna tabwerera kuno. Iwo ati pa chifukwa ichi akhazikitsa magulu ammasamba mchezo ma WhatsApp kuti apeze ndalama zimene angathandizira Malawi amene afuna kubwerera kumudziwa. Pakadali pano kunena chilungamo ndichokuti kwa anthu amene tili ndi magrupu ngati mmene ndinenera ambiri akupempha kuti afuna atanyamuka. Koma magulu amene ife makhala nawo ndi magulu othandizana pa mavuto ene ndalama zikuperewera ambiri akupempha kuti atanyamuka, komanso ndi thandizo limene boma la Malawi linatipasa la embassy yopanga ma passport. Ambiri akuti ayi sangakwanise kudusa malingana kuti pa bedbetiso padzaza. Amene amayankhulira nduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Charles Nkhalamba ati ndondomeko yofuna kuthandiza Malawi amene afuna kubwerera mdziko muno idakali mkati kotero kuti afotokozera nzika za dziko lino akamaliza ntchitoyi. Sabata zingapo zapitazo Amalawi amene ali mdziko South Africa okwana 200 adaonesa chidwi chofuna kubwereranso mdziko muno ndipo boma lidalonjeza kuti liwathandiza. Mu nkhani zina munthu mmodzi yemwe anasowa lolemba pa nyanja ya Chilwa wapezeka atafa pansi pa bwato lomwe anakwera litatembenuka. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo ku Zomba a Arnold Ndalira wati munthuyu dzina lake ndi Okoma Williams. Mtolankhani wathu ku Zomba Jason Malowa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Sam Banda Jr. Lolemba bwato la ku ofesi ya zaumoyo ku Zomba lidatembenuzika litanyamula anthu 10 pa nyanja ya Chilwa ku Zomba.
mneneri wa ofesi ya zaumoyo a Arnold Mndalira wati munthuyu dzina lake ndi Okoma Williams ndipo amagwira ntchito pa chipatala cha Likangala ku Zomba. Bwatolo limachokera pa Kachulu kupita ku Lungadzi kutsidya kwa nyanjayi ndipo lidatembenuzika pa malo ena pafupi ndi mapiri a chalo pa nyanjayi. Amndalira anatsimikizira Times lolemba za nkhaniyi ndipo anati m'bwatomo munali anthu 10. Anthu 5 enawo apezeka dzulo lomwelo ndipo ali bwino. Mneneri wa polisi ku chigawo cha ku Mvuma a Patrick Musa wasimikiza za imfayi. Ndizoonadi tikuza kutsimikiza kunena kuti munthu amene amasowa makamaka potsatira ngozi ya boti imene inamira pa nyanja ya Chilwa, munthu ameneyo wapezeka. Komano anzathu achipatala atitsimikizira kunena kuti pa nthawi ndikuti iwowa atatisiya. Anthuwa amapita ku Lungadzi kutsidya la nyanja ya Chilwa kuti akapereke mankhwala a ati. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pakanema wa TTV Times Television. Tibwerenso posachedwa apa ndi nkhani zina zambiri zikatha izi. Takulandiranso ndipo popitirira ndi nkhani zathu, anthu okwana 3000 sanaulule chuma chawo pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025 malingana ndi nthambi yoona kuti ogwira ntchito mboma adziulula chuma chawo. Nthambi yati ikonzanso ndondomeko zogwirira ntchito zake pofuna kulimbikitsa kuonekera poyera komanso potsatira malamulo. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Ofesi ya boma yoonetsetsa kuti anthu ogwira ntchito mboma akuulula za chuma chawo yati tsopano ikusintha kagwiridwe kake ka ntchito kuchoka ku ntchito yogwiritsa mapepala kupita ku ntchito yogwiritsa makina a intaneti. Izi atizichitika makamaka mu mndandanda wawo watsopano umene oyambe kugwira ntchito mu chaka cha 2026 kufikira chaka cha 2031. Mkulu wa Audipod a Michael Chusiwa auza komiti ya ku nyumba ya malamulo yoika anthu maudindo kuti kugwiritsa ntchito mapepala inali ntchito yayikulu zedi ndipo izi zimangoyenera kuti zisinthe. Stage chimene tili panopo ndionena kuti ndondomeko yeniniyo ya pa intaneti yo panopo yatha. Ndondomeko imeneyi imene tikuzoni prototype ngati form yaonena kwake chikalata chimene chili cha intaneti kuti anthu azingopita pa intaneti apita pa kompyuta kandi pa foni pasakulemba zinthu zake zija asingozitumiza. Chimene akutithandiza ndi e-government bungwe cha boma limene la e-government. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa komiti ya PAC a Joshua Malango ati ni nkhani yabwino kuti nthambi ya Audipod yaganiza zosiya kugwiritsa ntchito mapepala nkuyamba kugwiritsa ntchito makina a intaneti chifukwa ntchito yawo ikhala yoyenda mwamsanga. Ngati dziko la Malawi komanso maiko tisuntha kuchoka ku nkhani ya kagwiritsidwe ntchito mwina kakale kupita ku nkhani ya zamakono, nkhani za intaneti. Ndikofunika mwapaso atanena Audipod kuti ali ndi khumbo lokuti abwere kunjira zamakono kuti anthu azitopanga declare zinthu zawo munjira zamakono. Pakadali pano nthambi ya Audipod yati yamaliza kulandira makalata kuchokera kwa anthu ogwira ntchito mboma amene aulula za chuma chawo mu chaka cha 2025-2026 ndipo zonse zikhale zikuulutsidwa mwezi uno. Unduna wa zaumoyo wati zotsatira zakafukufuku ndi zothandiza kukonza ndondomeko zothetsera mavuto okhudza ntchito zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu a Jeni Dzole wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo opereka zotsatira zakafukufuku wa matenda otsekula m'mimba omwe bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program linachita. Daniel Zimba walemba ripoti. Mwazina kafukufuyu wapeza kuti ana 4500 azaka zosakwana zisanu ndiwo amafa chaka ndi chaka ndi nthenda yakutsegula m'mimba yoyambitsidwa mkachirombo kotchedwa chigela, komanso odwala nthenda aliyense amafunikira ndalama yosachepera 55,000 kwacha kuti alandire thandizo pa tsiku. Mtsogoleri wa ochita kafukufukuyu mdziko muno Akhuzwayo Jere wati zotsatirazi zaunikira boma ndi adindo ena pa zakapewedwe ka nthenda yakutsegula m'mimba. Unikira kunena kuti chigelayo ndi vuto ku Malawi kuno because ana ambiri akudwala kutsegula mimba chifukwa cha chigelayo, komanso mankhwala amene tigwiritsa ntchito
tatha kuwawunikiranso kunena kuti si onse amene akugwira ntchito amene timaganizira. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo a Jane Zoole ati zotsatira za kafukufukuyu ndi zothandiza pothana ndi matenda otsegula m'mimba mdziko muno ndipo boma ndi lodzipereka kuzigwiritsa ntchito. Atipasa ndithu umboni evidence pachizungu timati kuti izizi kuti tizichepese zikuyeneka kukhala moteremo komano kumbali yathu tipanga bwanji tikhale ndi ndondomeko zoti tipanga bwanji tili ndikuthekera pa recommendation imene atipasayi. Ndipo mmodzi wa aphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences a Adamson Muula anali nawo pamwambo olengeza zotsatirazo. Zikuthandiza timagwira nawo ntchito limodzi tiphunzitse anthu amene akupanga ukadaulo wa zofufuzafufuza ndi anthu amene amagwira ntchito zachipatala. Komanso tikabwerera ku klasi ngati ife akuhesi pamene tikuphunzitsa tatolapo nzeru zina. Kafukufukuyu waonetsanso kuti pofika mchaka cha 2030 katemera wa kachirombo ka Chigera atakukhala atakonzedwa ndi kuyamba kugwiritsidwa ntchito pambali pa mankhwala ofowola tizilombo toyambitsa kutsegula m'mimba amene akugwiritsidwa ntchito m'mayiko pakadali pano. Ndipo nduna ona zamalo wati uli ndi cholinga chowonjezera nyumba zomwe boma likumangira ogwira ntchito kuchoka pa 10,000 kufika pa 10,500. Malinga ndi nduna ya zamalo a Chimwemwe Chipungu, izi ndi mbali imodzi yofuna kuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma akukhala nyumba zolongosoka. Jime Chazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi anena izi lolemba pambuyo poyendera nyumba 100 za anthu ogwira ntchito zachitetezo zomwe zikumangidwa kwa achinsapo mu mzinda wa Lilongwe. Achipungu ati boma ndi lodzipereka kumanga nyumba zamakono za anthu ogwira ntchito mboma kuphatikizapo ogwira ntchito zachitetezo m'dziko muno. Nyumba za polisi kapena akuame prison immigration sizokwanira anthu amene walipo ambiri. Project kuyambirira tinali ndi 10,000 houses koma plan yathu ndi kuti swe timange zina 12,500 kuti anthu asamakhale movutikira. Pakapezekaso ndalama tiziwonjezerabe kuti onse amene amavala ma uniform abale athu akhale ndi malo ogona abwino. Mkhuzo Bandule ndi mmodzi wa makontalakitala omwe akumanga nyumbazi. Ndimene maonera za nyumba zambiri zote zafoleredwa. Zimene tikudikira panopo ndikuti mwina tikangolipiridwa tipitirize koma ipi zikuyenda ndithu titero. Ntchito yomanga nyumbazi ndi ya ndalama pafupifupi 6.5 billion kwacha ndipo ikugwiridwa ndi makontalakitala awiri. Mabungwe opititsa patsogolo maphunziro a mmera mpoyamba m'dziko muno ati pakufunika kukhala ndalama zapadera mu thumba la chitukuko la CDF monga momwe zilili kwa achinyamata ndi amayi. Mukalata yomwe mabungwe atulutsa pansi pa bungwe la National ECD Advocacy Task Force yomwe yasayinidwa ndi wapampando wa bungwe ili Mbusa Nase Chunga ati akufuna ndalama zokwana pafupifupi 200 million kwacha padera lililonse la phungu pa ntchitoyi. Kuchokera ku Mzuzu, Feston Malekezo ali ndi zambiri pa nkhaniyi. Achunga anati mu thumba la zachitukukomu boma layikamo ndalama zapadera zokwana 100 million kwacha za achinyamata komanso ina ya amayi koma ana sanawapase chilichonse. Kotero iwo anati akhale akumana ndi makhonsolo osiyanasiyana mdziko muno ndi cholinga choti aganizirepo zoyika padera ndalama zopititsa patsogolo maphunziro a ana makamaka a mmera mpoyamba. Achunga omwenso ndi mkulu wa nthambi yoona za mmera mpoyamba ku sinodi ya Livingstone ya mpingo wa CCP atakuganizira kuti makhonsolo atayika ndalama za pafupi 200 million kwacha zopititsa patsogolo ntchito za mmera mpoyamba. Tukakambirana nawo kuti chomwe tikufuna makamaka budget koyambirira kuno kutifuna tionesese kuti constituency yonse amanga model CBCC komanso alezi akulandira komanso akupita ku maphunziro. Zimene zizi atayikako pafupi 200 million kwacha ku constituency yonse kuti zithandize ku ntchito ya mmera mpoyamba. Ife tikhala okondwera ndikuti tayamba bwino kwina kuti zikambirana kuti tione kuti ntchito imeneyi ikuyenda bwanji pa zaka zomwe zikubwerazi. Tifuna ntchito imeneyi ioneke kuti ndi sogolola bwino. Izi zikuza pa nthawi imene dziko la Malawi likhale lichititsa msonkhano wa mayiko aku Africa ochedwa Africa Foundational Learning Exchange umwe uchitike ku Lilongwe mwezi wa Julayi.
poyankhulapo mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association Hadrut Nkandawire ati zomwe akupempha mabungwewa nzomveka, komabe anati sizingakhale bwino kuti pakhale ndalama zapaderadera zogwirira ntchito za mmera mpoyamba. Iwo anawunikirapo kunena kuti chitukuko chimene chimabwera pansi pa thumba la zachitukuko la CDF chimakhala kuti akuchifuna ndi anthu akuderako, ndipo amatengera pa zinthu zimene iwowo akufuna pa nthawiyo. Ndalama zopita ku ntchito za mmera mpoyamba zakhala zikusika kuchoka pa 1.2 billion mchaka cha 2024 kufika 2025 kufika pa 300 million kwacha, komabe mabungwe osiyanasiyana anadandaulapo pa izi, ndipo ndalamazi zakwezedwa kufika pa 629 million kwacha mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino kufika chaka cha mawa. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayo mitu yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege imene inapha Saulo Chilima yafika komwe ndegeyo inagwa. Asilikali ndi apolisi ayikidwa ku dera la Nsundwe m'boma la Lilongwe. Ndipo mu nkhani zina, munthu yemwe anasowa pa ngozi ya bwato pa nyanja ya Chilwa lolemba wapezeka atafa. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba lathu la Times 360 Malawi, pa X tili pa @Times 360 Malawi, komanso mutha kusindikiza star